Lau, da tabörögö khöda kebaktian heŵa'ae lö oya ita ba to'ara sedöna ira. Manunö ita fangandrö ba fakaosagu u'ohe fönau Yesu. Angandrö ba fakaosagu u'ohe khöu Yesu. Ba tema sa liwe'aogu ba de ni'andrögu. He Yesu no u'ömi. He Yesu no ogömi, hagai ni'eheha. Si tebai ba abölö'ö, omuso yö dödö. Yesu no ogömi, sumido tamafefu, he Yesu no ogömi, hagai ni'eheha. Si tebai ba abölö'ö, omuso yö dödö. Yesu no ogömi, he Yesu no ogömi, hagai ni'eheha. Si tebai ba abölö'ö, omuso yö dödö. Haleluya. Haleluya. Mangandrö mangalulu ndra'aga tanö fönau ba zi mane falua Yesu. Ma'andrö sibai saohagölö wa'ebua dödöu ba fa'omasiu. Oi ötolo zamösana ndra'aga ö'abölö'ö. Irege omuso dödöma, owuawua dödöma, öfarugi gö'ö khöma nomou ba zi mane falua luo. Ma'andrö saohagölö wa'omasimö So'aya lö sulö ba zi otarai ndra'aga. Ha fangandrö fanunö ma'ohe tanö fönau me da'ö zumange somasi ndra'ugö ba khöma. Ba zi ma'ökhö andre So'aya mato ndra'aga ba dangau. Manga ba mamadu ndra'aga soroi daroma limö. Ba hiza So'aya ambö fa'abölöma na moroi ba wa'abölöma, ambö fa'atuatuama. Ehehau ni'amoni'ö da ma'andrö ena'ö öwuni ndra'aga ba röla khömimö, ba ölini ndra'aga fa'abölö Geheha ni'amoni'ö ba zi ma'ökhö andre So'aya. Faduhu dödöma So'aya, heŵa'ae lö oya ndra'aga fönau, ba gotalua zi darua datölu so ndra'ugö khöma So'aya. Faduhu dödöma iada'e gotaluama ba zi ma'ökhö andre so ndra'ugö khöma zamösana. Fefu talifusö si lö mondrugi nasa nahia andre So'aya, hamosi ira fangandröma. Na si sara lawa mati, si sara fanötöna ba khöu. Ba dozi sabe'e tödö khöu göi So'aya, si tebai mamosumange ya'o. Dozi sarörö tödö ba buala, sarörö tödö ba nasi gulidanö salio faröi. Fasugi ba dödöra daroma limö So'aya, ena'ö lata'ufi ndra'ugö, ba tebua döimö ba zorugo ya'ugö ba wa'aurira zamösana. Haleluya, Yesu, haleluya. Mendrua manö ma'ohe tanö fönau iada'e So'aya. Ngawalö lala halöŵöma iada'e So'aya nifaluama. Sama'ema taroma limö ba zi ma'ökhö andre So'aya nönö wa'abölö fa'atuatua. Ba ya'o nisoroi Geheha ni'amoni'ö. Ena'ö tola ma'erönusi, ba ena'ö tola ma'obini ba wa'aurima daroma limö si tobali fangazo dödöma zamösana ndra'aga. Haleluya, Yesu, haleluya. Ba fefu göi zedöna mamawukaisi tödöma, ba we'asoma fönau ba zi ma'ökhö andre. Eheha si rayo, eheha gafökha sedöna mamawukaisi tödöma. Ma'osara'ö dödöma ba döi Yesu ma'andrö, ofanö Satana, ofanö afökha. Ta'u ba wa'aurima ba ta'u ba nahia andre, ya ya'ugö zi so ba gotaluama So'aya. Somuso tödö ndra'aga ba sowuawua tödö, me no ya'ugö zi fao khöma, me no ya'ugö zi so ba gotaluama. Haleluya, Yesu, haleluya. Si manö ni'ohema tanö fönau, fangandröma fanunöma So'aya. Ba döimö ma'andrö Ama, ba ba döi Nono Yesu Keriso. Saohagölö Ama, haleluya, saohagölö. Yaduhu. Da tafazaŵa zinunöda nomero 313. Da ta'omusoi'ö dödöda ba ngaluo da'a khö Zo'aya. Soi'ö dödöda. Haleluya. Da tafuli tafazaŵa zinunöda, nomoro 306. Omogu no so sa ba zorugo. No so yaŵa ba zorugo, naha si sökhi ba sebua. Na awödögu na tosasa, u'andrö Geheha khö Nama, ha sikoli, ha sikoli ndra'o ba gulidanö. Si fateru ba mboto tanö. Na irugi inötö amofanö, toröi lakhömi gulidanö, omogu, omogu, no so yaŵa ba zorugo. Naha si sökhi ba sebua. Na abu dödögu na tosasa, u'andrö Geheha khö Nama, ha sikoli, ha sikoli ndra'o ba gulidanö. Si fateru ba mboto tanö. Na irugi inötö ba mofanö, toröi lakhömi gulidanö. Haleluya. Tafuli tafazaŵa zinunöda zi numero 79. Do Yesu zi no manasa ia. Yesu zi no manasa ya'o. Do Yesu zi no manasa ya'o. Do Yesu zi no manasa ya'o. No tobali bohou, no bohou. No bohou. No bohou. Do Yesu zi no manasa ya'o, no tobali bohou. Do Yesu, do Yesu zi no manasa ya'o, do Yesu zi no manasa ya'o. Do Yesu zi no manasa ya'o, no tobali bohou, no bohou, no bohou, no bohou. Yesu, do Yesu zi no manasa ya'o, no tobali bohou. Tasuno Yesu, haleluya. Tafuli tafazaŵa zinunöda zui, nomoro 107. So wa'abu dödö tou ba gulidanö. Abu dödö tou ba gulidanö, ifaki gono somö, o Yesu, o Yesu, omuso dödömö, ba örifi osomö. Ba talifusö. Haleluya. Tafuli tafazaŵa zabatezunöda numero 639. Haleluya. Lau ira sa'ae ba zi lö atö sa'ae tarongo daroma li Lowalangi khö genoni, ba da takaoni afa masinunö, talau manunö baki seruka nama Yesu. Dan dalam sinunga fefu, kita ganti pujian kita, Kurasakan Kasih-Mu Tuhan. Kita bangkit berdiri semua. Kurasakan kasih-Mu, Tuhan. Kurasakan kuasa-Mu. Kurasakan kuasa-Mu, Tuhan. Kurasakan kasih kuasa Roh Kudus. Kurasakan kehadiran-Mu. Curahkanlah kuasa-Mu. Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Mujizat terjadi di tempat ini. Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Mujizat terjadi sekarang. Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Haleluya. Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Mujizat terjadi di tempat ini. Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Mujizat terjadi sekarang. Sekali lagi, kor, curahkanlah. Datang wajah dengan ada kau boleh. Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Mujizat terjadi di tempat ini. Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Mujizat terjadi sekarang ini. Mujizat terjadi sekarang ini. Mujizat terjadi sekarang ini. Haleluya. Haleluya. Benar, Tuhan, curahkan Roh Kudus-Mu. Biarlah lewat Roh Kudus-Mu ada kekuatan, ada urapan dari Tuhan yang memampukan kami di tengah-tengah ketidakberdayaan kami, ba wa'atebai ma Tuhan memampukan kami, memberi kekuatan bagi kami. Öbe wa'abölö si bohou, So'aya. Haleluya. Sampai kami benar-benar, Tuhan, bisa dimampukan untuk menghadapi dunia yang goncang, menghadapi kedatangan Tuhan kedua kali. Haleluya. Kami bisa menyambut Engkau bersama-sama di awan-awan yang permai. Mari Tuhan, kami merindukan saat ini Engkau Imam Besar ada di tengah kami, berbicara bagi kami. Engkau bukakan rahasia firman-Mu bagi kami semua. Nyatakan kuasa-Mu, Tuhan, untuk menjamah setiap hati kami yang letih lesu, yang berbeban berat. Engkau beri kekuatan, kelegaan. Engkau beri damai sejahtera, Tuhan. Yang kecewa, putus asa, Engkau beri pengharapan. Yang jahat, najis, jatuh dalam dosa, Engkau pulihkan semuanya, Tuhan. Mohon belas kasih Tuhan. Haleluya. Yang lemah Engkau kuatkan, Tuhan. Yang banyak pergumulan, buka jalan semuanya, Tuhan. Firman-Mu mampu menolong kami semuanya. Sehingga kami hanya mengangkat kedua tangan kami, hanya mengulurkan kedua tangan kami dalam tangan belas kasih-Mu. Dan Tuhan mengulurkan dua tangan bagi kami. Haleluya. Terima kasih, Tuhan. Hamba-Mu yang menyampaikan firman-Mu hanya alat. Pakai lidah hamba-Mu, Tuhan, dalam menyampaikan firman-Mu. Apa pun, Tuhan, kebutuhan kami, biarlah Tuhan menyatakan lewat firman bagi kami untuk menolong kami, mengangkat kami, sehingga kami tidak ragu-ragu menyerahkan hidup kami, nikah, buah nikah, pelayanan, masa depan kami, studi kami, kami pertaruhkan di dalam tangan Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih kuasa-kuasa kegelapan yang mengganggu jalannya ibadah kami, Tuhan. Lewat roh-roh jahat, roh-roh najis, lewat roh-roh ngantuk, Tuhan, lewat kekerasan hati, lewat apa pun gangguan selama pemberitaan firman-Mu. Segala kuasa kegelapan kami usir dalam nama Yesus pergi. Darah Yesus yang berkuasa, Engkau tolong gembalakan kami semua. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, terima kasih. Dalam nama Yesus, kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Silakan duduk di mana bisa. Saya ucapkan selamat sore, kasih karunia, damai sejahtera dalam kasih sayang Tuhan Yesus Kristus dilimpahkan di tengah-tengah kita. Ya, kalau kita mau masih, fa'ohahau dödö si otarai Zo'aya Yesus Kristus, kita bisa beribadah kembali untuk mendengarkan firman Tuhan, ba wanema boto ba dödö Zo'aya. Dan sebelumnya kita akan mendengarkan firman Tuhan kembali ba zura Keluaran 25 ayat 1 dan 2. Humede Yehowa khö Moze, imane, "Wa'ö ba ndraono Gizera'eli, ena'ö labe'e wobotolö khögu mbido zigö zi no aohagölö wanga'i." Ini ada persembahan khusus, ada korban sukarela. Sukarela bukan paksaan. Sukarela bukan paksaan, tenga nifaso. Ya, kerelaan, ikhlas. Kerelaan atau ikhlas, berapa yang tergerak, berapa yang tergerak. Kita sudah sampai pada pintu tirai, kita kembali mengulang. Di dalam tabernakel ada satu alat, nifotöi pintu tirai atau ba'a-ba'a. Nah, na mekara lö lolos ita ba terakhir da'a, maka tidak bisa masuk surga. Tidak bisa, mau bagaimanapun, siapa pun, tebai. Na lö lolos ita. Daging tidak bersuara, sekalipun mungkin secara rohani kita sudah dibaptis, no tumbu si bohou, sudah lahir baru, sudah mati, sudah malalini era-era, bertobat, ada baptisan air, labayagö idanö. Sudah menerima Roh Kudus, ada karunia-karunia, buala Geheha, entah molau li, si bohou atau apa, karunia Roh Kudus, ada pelayanan. Sudah tergembala tiga macam ibadah, ibadah raya hari Minggu, ibadah pendalaman Alkitab sore da'ana hari Kamis, ibadah doa penyembahan hari Selasa. Sekalipun no so khöda sudah tergembala, tumbu si bohou, tergembala, ba ruangan suci na henia moni'ö, tapi na lö ta'ila tatörö pintu si sebua da'a masih so ba'a-ba'a, daging masih berkuasa, maka tebai masuk ita ba danö, ba ruangan mahasuci, tebai tobali ni'owai. Ini mempelai, ni'owalu khö Zo'aya. Ada tabut, so dawöla, dan so lagö-lagö dawöla. Dawöla, tabut, itulah gambaran daripada jemaat. Eu, itu kayu, eu, tapi lasalut dengan emas, lasalut dengan ana'a. Baik tanö bakha maupun tanö baero. Emas disalut. Itu mempelai, ni'owalu khö Zo'aya labaharui. Lö oroma geu, lö oroma geu saitö, lö oroma geu sabe'e. Nah, lö hadia oroma sa'ae. Manusia daging. Si tohöna da'ö lö oroma. Yang nampak adalah emas dibaharui. Tahan uji. Nah, itu tawöla. Sedangkan lagö-lagönia tutup, itulah Yesus, mempelai pria surga. Yesus itu ada dua kerub, dua kerubim, dan fitu zi nifendro, tujuh percikan darah. Nah, menyatu. Lagö-lagö ba dete dawöla so, ba dete tabu. Nah, itu. Dua-duanya itu menyatu. Si mane högö dengan boto, menyatu. Tidak pisah. Si mane göi lagö-lagö dengan tawölania. Lö aheta, tidak lepas, menyatu atau sambua. Si mane högö dengan boto, Yesus adalah kepala, kita jemaat adalah boto, tidak boleh lepas. Nah, tapi na me gara lö lolos ita ba da'a, dagingnya lö musalut, masih ogoroma giunia, masih berbicara, masih so nasa bua-bua zi tohöna dagingnya itu, ya, tidak akan lolos. Ditahan ia begitu, Pak. Tidak bisa diangkat. Sekalipun dania molili dorofe, jangankan molili dorofe safuria, dorofe ya da'a manö lafolili, taroma li diulang-ulang, lö ba dödönia. Apalagi na mangawuli Yesus kedua kali. Tebai. Nah, mulai dari sekarang menentukan. Haleluya. Nah, mulai dari sekarang menentukan. Semoga kita bisa mengerti. Nah, ini kita sudah sampai pada pintu tirai. 2 Moze zura 6 ayat 3 sara 32. Öfazökhi göi ba'a-ba'a ungu sohöi waru-waru, soyo, kirmisi, tarafaribana, nifolau duka wanoso wamazökhi ya'ia. Nilalau kerubi. Jadi ada empat warna. Nah, sudah kita dengar, pelajari, öfa warnania da. Warna sobowo doru, sebagai Yesus sebagai raja. Sebagai raja, maaf, bukan di atas. Yesus sebagai raja, sobowo doru. Kemudian warna sobalau, Yesus sebagai hamba. Itu ada garis horizontal, datar. Sebagai rajo, tapi si fagölö-gölö ba da'ö, ya'ia adalah sebagai hamba sabuyu. Nah, kemudian Yesus sebagai anak Allah, warna putih, afusi ono Lowalangi, tapi dia juga sebagai manusia turun. Itu ada garis vertikal. Nah, ono Lowalangi, tapi dia jadi manusia. Nah, lö ihalö wa ono Lowalanginia, ya ke manusia, tapi dia jadi manusia, menderita. Nah, ini salib, gambaran salib. Nah, dari kiri ke kanan, dari atas ke bawah, itu salib, röfa. Ini pintu tirai. Nah, salah satu cara untuk merobek daging, hode aba ösi andre afu tola taröi. Bua-bua da si tohöna da'ö. Gamuata da zi to'ua ya'ita da'ö. Daging itu harus lewat salib. Laforöfa. Nah, disalib. Na lö laforöfa, nggak bisa. Bewe andre laforöfa, tangan andre laforöfa, tödö andre, semua disalib sampai mati. Nah, lö maliwa sa'ae, sudah mati. Haleluya. Nah, tidak hidup lagi dalam dosa. Mati sudah. Nah, itu disalib. Harus menderita, disalib laforöfa. Siap menderita sengsara bersama Yesus. Siap memikul salib. Banyak sekarang yang tidak mau. Atau termasuk hamba Tuhan, tidak mau salib. Tidak mau salib, tidak mau menderita. Jangankan dulu soal surga, na ba gulidanö manö da'a, lö omasi itögö wa'afökhö. Contohnya, lö omasi ia mohalöŵö. Ada tola manö manga minau. Lö omasi ia mohalöŵö, lö omasi irege dödönia. Bagaimana bisa berhasil? Na iraono sekolah mena, omasi ia juara satu, tapi lö omasi belajar. Bagaimana? Maunya tiba-tiba juara satu, mana ujian juara satu. Lö omasi ujian. Lö omasi sekolah, malas. Lö omasi kerja ke tugas. Bagaimana tiba-tiba jadi juara satu? Itahögö ua wa'afökhö, haruslah kerja ke tugas, harus sekolah. Nah, na bisa jadi juara. Nah, juara. Apa na tola berhasil? Na berhasil. Haleluya. Nah, tapi banyak yang tidak mau, maunya langsung berhasil, langsung berhasil. Nah, mulai dari kecil. Nah, itu berbicara tentang kerajaan surga, harus siap menderita. Nah, ada dua sikap terhadap salib. So dombua sikap ba ginötö falukha ita röfa. So dombua sikap, so dombua gamuata niha ba ginötö falukha ira nifotöi röfa. Nah, ada dua sikap ketika menghadapi salib. Nomor satu, menolak salib. Matai'o faza si 16. Matius 16. Ada dua sikap saat menghadapi salib. Nomor satu, menolak. Nah, menolak, itolak. Wah, Bapa Salim. Lö omasi ia röfa. Ini yang pertama. Menolak salib. Matai'o 16:21. Matai'o, Matius 16, 21 ofeta 23. I'otarai da'ö, ba ibörötegö Yesu ibokai khö ndra nifahaö-Nia, wa lö tola lö möi Ia ba Yeruzalema. Ini cerita Yesu. Ifatu-fatu no möi tou ba Yeruzalema. Awö wa la'o'aya, maaf, awö wa la'oya'ö dania wamakao Ya'ia. Ini perjalanan numalö ba Yeruzalema. Dulu Yesu numalö ba Yeruzalema, imane, "Möi ndra'o ba Yeruzalema dania oya wamakao." Sekarang kita mau ke Yerusalem baru, oya göi wamakao. Nah, sama. Dulu Yesu imane, "Möi ndra'o ba Yeruzalema, oya wamakao." Sekarang, omasi göi möi ita ba Yeruzalema, kerajaan surga, pasti so göi wamakao. Nah, ini oya wamakao. Nah, la'oya'ö dania wamakao Ya'ia, satua andrö, tenga niha bö'ö zamakao. Satua andrö, ere sebua, sangila amakhoita. Awö wa labunu dania Ia. Awö wa tesusugi dania Ia, na no irugi tölu ngaluo. Nah, jadi, bukan orang lain. Haniha göi ya'i zobunu, zolohi, zamakao? Ya, niha si so fa'aboto ba dödö, si so Lowalangi. Tenga perampok, tenga niha sorabu-rabu, tenga. Sangila amakhoita. Hamba Tuhan, pendeta, imam-imam, pelayan. Da'ö manö dania zamakao ya'ita, da'ö zolohi ya'ita, da'ö zolohi tebai. Bukan dari luar, tenga tohare perampok, tohare nimali, bukan. Nah, justru tola manö awöda si sara lala ba wamati. Da'ö zolohi ya'ita tebai. Da'ö zolohi ya'ita lemah. Nah, bukan yang lain-lain. Nah, ini, na taŵa'ö mena niha si lö fa'aboto ba dödö kan. Ini justru zi no so famati, fadöhö dödö, lain ada romali. Ini yang melemahkan. Sesama jemaat bisa, sesama enoni Lowalangi hamba Tuhan bisa. Da'ö zolohi tebai ita ya'i. Lalemahkö ita. Da'ö zolohi ya'ita ya'i. Bahkan Yesus samösa termasuk nifahaö-Nia. Muridnya, nifahaö-Nia. Niha-niha si so bakha ba wamahaö. Si so bakha ba pengajaran. Tenga niha si lö hadia kabar mempelai. Niha si so bakha ba wamahaö. Ya'ita si no mane-mane mafamahaö dagi, ya'i. Nah, si no so fa'aboto ba dödö da'a, ya'i. Da'ö dania zolohi-lohi mangawuli, ya'i. Nah, na lö sungguh-sungguh. Na lö sungguh-sungguh tobali soloho. Na ta'ingatkö, ah, u'ila kiai dö daroma li dö. Pernah ada yang bilang, "Oh, ini kita umur lewat di tanah, atulö dong umur ba khöra dö." Nah, ini justru ada pengertian. Tenga niha si lö fa'aboto ba dödö, si so fa'aboto ba dödö. Nah, haleluya. Nah, memang numalö ba Yeruzalema, Yesu me lö da'ö no ifatunö. Sekarang ingatkö ita, mangawuli ita ba Yeruzalema. So dania wamakao. Ada pasti oya man. Mungkin afabö'ö-bö'ö warnania ya'i. Tapi ya sama. Mungkin samösa ahu ladang, samösa afeto asio. Samösa mungkin ya, aiso. Ya, itu bupa aiso sedang. Samösa tebitaki ahu ladang, tapi fagölö. Ya mungkin falali. No aefa wa ahu ladang khö samösa fagati. Ya, göna ia göi rasuna sio, afeto asio. Tapi no bakha dödönia, asöno ia. Ya, beda-beda. Tapi ha sambua tujuannya, ihalangi. Ena'ö lö irugi Yeruzalema. Haleluya. Tatu mena me no i'ila Yesu limane, "Möido ba Yeruzalema, lagohi ndra'o, labunu ndra'o." Ai, no lö möido sa'ae. Lö möido ba Yeruzalema. Lö lagohi ndra'o. Gagal. Nah, kita juga, ah, möido ba Yeruzalema. Saya mau ikut Tuhan. Wah. Ai, na tagohi Yesu andre. Nah, lamaikö ita, sabar ita, tataha dödöda. Ya, ai, lö sa'ae. Nah, justru salah. Justru salah. Ada dua sikap, so dua sikap niha ba da'a. Tatohugö ayat si 22. Nah, imane ba da'ö ayat 22, 22, ba isöbi ia khönia Wetero, me no fahuhuo ia khö ndra nifahaö, sebentar, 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 sebentar. Tapi hari ketölu dan iföli maoso. Nah, ayat 32, isöbi ia khönia Fetero, ibörötaigö itenaŵa, imane, "Ya mutiba khöu Lowalangi tua." Wah. Akha lö göna'ö famakao Yesu, utiba Lowalangi. Eluahania, ai, no ai. Akha lö göna'ö famakao da'ö. Böi lu iröfa. Lö mate ba döla röfa. Bi ae ba Yeruzalema. Ini Petrus. Böi göna ndra'ugö si manö. Nah, börö mungkin ahakhö dödönia. Ahakhö dödönia, wa lafakao Yesu. Habis ita kadang-kadang perasaan wa deh. Eda, böi taforöfa. Kalau hamba Tuhan, perasaan ba jemaat menalö. Aeda. Böi lategu, böi laingatku. Ya sama, enoni Lowalangi da'ö afökha. Si mane Fetero dania. Karena perasaan, ahakhö dödöda. Eda ahakhö dödöda so ama. Ya marase ba da'ö. Wah, la apa-apa. Nah, ini kalau perasaan daging. Ibali'ö ia Yesu, haiwa'ö imane khö Fetero, "Ae furigu Satana." Tenga imane, "Ae furigu nifahaögu. Ae furigu Fetero," tenga. "Ae furigu Satana." Nah, ini sudah marah betul. "Ae furigu Satana. Afökha ndra'ugö andre." Ini tenga sa'ae si mane Yesu, tenga si mane Lowalangi, tapi si mane afökha. Ini menolak salib. "Ae furigu Satana, fangalagu ndra'ugö, batu sandungan. Me lö öfatoutou zomasi Lowalangi, ha somasi niha öfatoutou." Ini yang suka daging. Bukan pikiran-pikiran Tuhan. Na perasaan na, ida menderita ida, akhö dödöda jemaat, talafoya ibadah sa'ae, lau la apa-apa. Apalagi mungkin mena kan lagi oya halöŵö jemaat lau, börö me tafege oya halöŵö jemaat. Untuk minggu da'ö, talibur ke ibadah, akha alö halöŵö. Lain-lain tatohugö. Perasaan ba jemaat. Wah. Na pakai perasaan, berarti jemaat lö akan pernah laforöfa. Lö akan pernah mate. Dan lö akan pernah tesusugi. Dan lö akan pernah tefejawa na mangawuli Yesu kedua kali. Haleluya. Na pakai perasaan mena. Lau jemaat lagi sibuk ya, oya halöŵö. Ya sudah, marase jemaat. Moroi ba halöŵö harus ibadah. Ai, akhö dödöda so ama. Ida turi halöŵöra. Lau la apa-apa. Untuk minggu da'a, ibadah lalibur ke hari Minggu depan dania tatohugö. Mungkin, "Om, so acara ma begini, begini." Lau börö me ato jemaat oya acara, mira ba walöŵa, ibadah talibur ke. Ya, perasaan. Na pakai perasaan mena. Ini perasaan daging. Tapi haiwa'ö, ae furigu Satana. Ini akibatnya. Nah, Petrus nomor satu menolak salib. Ditolak. Nah, jangan ikut salib, jangan pikul salib. Tidak mau menderita. Lö omasi menderita. Tidak mau menderita. Tidak mau menderita karena Tuhan. Lö omasi laforöfa. Lö omasi iröi horö. Wah, kasihan ita akhö dödöda, bagaimana? Ada dulu, masih muda, no mangowalu, ada cerai ia khö wo'omonia, khö ndrongania, bale. Masih muda. Nah, jadi ada yang mengatakan, "Eh, Om, habis da'a, masih mangowalu mena." Oh ya, mangowalu lau. Sebelumnya mangowalu, no wa, ba duda. Duda ia. Duda habis wada. Duda cerai. Tenga duda mate ndrongania. Nah, cerai. Ah, tebai. Iba bisa. Ah, duda masih muda nasa. Lö ononia na'i. Masih awuyu-wuyu. Kalau secara daging la ikuti, oh, duda soma. Lau akhi fuli mangowalu, sudah salah. Jangan pakai-pakai perasaan. Sekalipun masih muda, lö hadis tubu nononia, atau bagaimana, kalau tidak sesuai firman, ya sudah, tidak sesuai. Haleluya. Jangan begitu. Jangan begitu. Nah, itu tidak benar. Jangan pakai-pakai perasaan. Nggak ada. Ya, kalau tidak mau menderita. Nah, ini harus disalibkan. Tidak mau sengsara bersama Yesus. Akibatnya apa? Ada lua-luanya, ada lo masih menderita bagian A. Akibatnya menjadi sama dengan setan. Ai furigu Satana. Nah, si mane afukha. Tenga si mane Yesu. Nah, so ba zinunö kan. Si mane Yesu. Si mane Yesu. Da'a tenga tobali si mane Yesu. Si mane afukha. Si mane afukha. Tenga si mane Yesu. Ngahuli. Tobali si mane afukha. Hadia da'ö afukha? Lö berubah. Lö berubah. Dan mau bagaimanapun ifalalini wangera-ngerania afukha, lö akan pernah tola berubah, tebai bertobat. Kenapa? Afukha tebai bertobat. Afukha tebai ifalalini gere-erenia. Hana? Ha noso Jisu, ha eheha. Lö boto. Nah, ita de kan masih so boto. Ha si so boto, abi ada zi tola wamalalini era-era. Maaf kan, ada niha si no mate, tebai ifalalini gere-erania. Börö lö botonia si no fawali ira boto fowanoso. Na noso zi so, tebai so wamalalini era-era. Fatua so ba boto, awai ada so kesempatan wamalalini era-era. Haleluya. Na no hatö noso zi so sa'ae, ya, tefanguhuku. Afukha, tebai ifalalini, nggak bisa bertobat. Börö lö boto, lö maboto ia. Nah, lö botonia. Ha noso zi so, ha ehehania zi so. Fagölö ira malaikat, si mane malaikat. Nah, mau bagaimanapun, nggak bisa bertobat. Nah, na si mane urifö, si mane binatang, so boto, so noso. Tapi lö perlu ifalalini gere-erania da'ö. Nggak perlu. Nah, lö perlu ifalalini gere-erania da'ö. Niha masih bisa. Nah, masih auri, masih bisa berubah. Haleluya. Nah, jadi bahwa mege, na mege ragi lö omasi röfa, tobali si mane afukha. Artinya, niha da'ö, si mane afukha. Niha da'ö lö pernah berubah. I'otarai ba kabu Edena, ofeta ma'ökhö, si mane da'ö-da'ö manö. Lö berubah. Kita bagaimana? Kita bagaimana? Termasuk saya. No berubah, lö. Bisa sampai si mane afukha, lö berubah. Nah, lö berubah ya si mane da'ö. Dulu masih berbuat dosa. Horö-horö ba zi lalö da'ö, i'otarai kabu Edena, i'otarai tumbu si bohou, i'otarai labaptis, wah, masih tetap ada, masih tetap. Lö berubah. Nah, itulah sama dengan setan. Nah. Dan dania ba akhir zaman ira Lusieli, Lucifer, möi ira dania ba zorugo. Tapi latiba si tou, lö nahara ba da'ö. Fatahö ira Mikaeli. Nah. Lö nahara ba da'ö, latiba biaga, lö nahau ba da'ö. Ah, börö me lö berubah. Lö bohou. Haleluya. Si manö göi ita. Na ba zura Wamaelö imane si ra'iö. Ada yang macam-macam, termasuk mane asu si fakenemu baero so. Samuli-muli ia ba gamuatania da'ö, si mane nasu. Ha, ifuli-fuli ia ba gutania, iulang-ulangi, lö berubah. Latiba dania, beaga da'ö. Toba. Tekusi ba waduhu. Tertutup. Lah, ba hadia manö ita? Habis. Nah, ini perlu peningkatan. Harus meningkat, berubah. Semua berlomba-lomba untuk berubah. Harus berubah. Nikah ada zinangea la'ubah. Halöŵö, pelayanan, ibadah ada zinangea la'ubah, labohouni. Diperbaiki. Meningkat. Ya, seringkali terlena, wo. Dah, makanya beberapa minggu dah, Suara Sangkakala kan Lido Rofe, seringkali terlena, wo. Ah, apalagi no ogömi saya, enak. Terlena di dalam dosa, gelap ogömi. Gelap itu dosa, fa'ogömi-gömi da'ö horö. Terlena ia ba zi to'aya ia, wah, ya. No biasa göli. No biasa. Lö to'ölö ndra'aga manaro ba zi bongi berjaga-jaga. Börö kan labolo-bolo zi ora. Lele oga böi, atau böi satu, atau böi dua, atau böi tölu, arakha mo. Hino wöi mörö ba da'ö. No to'ölö ndra'aga mörö selama da tiba-tiba. Coba na no ita. No to'ölö biasa la. Sara wongi mörö. Tiba-tiba lawö khöda. Ya'ugö jaga malam nih. Ah, mamörö wöi. Ah, tenga jaga malam. Karena tidak biasa. Terlena, oh ya, selama ini kan enak tidur. Ah, sangkakala diingatkan. Oh, so. Terbuai dengan dosa-dosa, dengan kebiasaan-kebiasaan selama ini. Ah, no to'ölö manö, ndak apa-apa, ndak apa-apa, ndak apa-apa. Lawalinga gö manö tenga sala. Ada apa terbuai, lawalinga gö manö lö sala. Cuman ira ono alawe si dalima si bodo. Marörö-mörö. Lagi bakha wanikha nasa. Awena dania kamalingo khöra. Mila kamalingo. Kamalingo. Ada kamalingo deh. Ada musuna. Ada musuna ni. Wanikha, wanikha, wanikha. No nasa mörö lö bakha wanikha, ya sudah habis. Tola mege na so wama'anö. La, na lö mufa'anö, lö dania ibalo-balo mane bala ba. Mi'alö khö, ubaloi ami. Mi'alö wanikhami sakali. Lö. Na ba zura Mateo 25 dö. Mofanö dania zangowalu, awena tola bökö-bökö. Bukai. Bukai. Ada nda. Yaga. Haniha ada, ada, ada. Lö ulania. No awai salakusi saya. Selesai. Nggak ada lagi kesempatan. Ba hadia manö, hadia manö waröda tali jago-jago. Waröda, inai, mangawuli Yesu, mangawuli Yesu. Sia-sia. Si fao khö Lusieli dania awö malaikatnia dania tibe stop. Lö hari Selasa. Nah, labali'ö tufunia gulö-ulö, labali'ö gapalania gilewati. Nah, bagus. Wah, bagal itu. Nah, sudah mantap. Nah, itu. Nah, semoga bisa mengerti segambar dengan kita. Lö berubah. Tidak berubah. Ayo kita jemaat. Sama-sama, ya. Harus ada perubahan. Kita berdoa, mulai dari iraonoda juga. Harus bisa berubah. Kita doakan. Itu tanggung jawab orang tua loh. Na iraono itugu ara, itugu bawa, itugu para, itugu lö molo'ö. Orang tua tanggung jawab ba ndraononia. So'aya bisa ndraono kode lö berubah. Tanggung jawab berubah. Kami sebagai gembala, tanggung jawab atas jemaat. Kepala keluarga, tanggung jawab atas keluarga. Nah, begitu. Nah, itu kepala. Kepala bakha ba keluarga, kepala keluarga. Kepala bakha ba jemaat, nah, itu gembala, dipercayakan. Tapi lebih dari itu, kepala di atas semuanya itu Yesus. Gembala aku. Mulai dari keluarga kita berdoa, saya juga tanggung jawab. Ya, ita zi so ba pengajaran dan Bapak Mahal. Bagaimana dengan keluarga kita, dengan orang tua? Mungkin satua nasa lö si tergembala. Bagaimana tanggung jawab kita? No ta'ingat khö, ibadah, Pak. Ibadah, Ma. Mau lumai, ingatkan. Itu tanggung jawab kita. Nah, saya juga diingatkan. Saya diingatkan. Jadi ini ba jemaat, ibadah jemaat. Keluarga samösa tidak diingatkan. Nah, harus diingatkan. Soal datang tidak datang urusan dengan Tuhan. Kita juga orang tua. Ingatkan. Eh, ono. Eh, ono. Ada he ono. Ya, he nogu. Tenga he ono. He nogu. Ibadah. Nah. Tenga he ono, na he ono de ulö nyawa. He ono. He nogu. Ibadah. He talifusö. Ibadah. Itu tanggung jawab juga. Berubah. Nah, selama ini keluarga da'ö si nomoda, soriomoda, ya bebas aja ya. Ofeta manö makhö si maendö manö, belum ada perubahan. Bagaimana nantinya? Harus meningkat. Nah, makanya kita mulai dari kita harus kuat dulu. Mulai dari kita harus berubah. Nah, lagi berubah ita, tebai ta'ohe niha khö Yesu dania. Ya'ita samösa ogomi, ha bisa tasului niha. Mulai dari kita, mulai dari kami. Haleluya. Ada perubahan. Berubah positif. Berubah positif. Udah miwo Yesu, afukha, ya kuda. Ah, ini saya. Nah, itu akibatnya. Kalau menolak salib. Kemudian B, akibatnya menjadi batu sandungan. Tobali kara zinedre. Mane mege fangalagu ndra'ugö. Ai furigu Satana, fangala. Sandungan. Tobali kara zinedre. Tobali kara zinedre. Batu sandungan, tobali kara zinedre. Itu tobali kara zinedre melemahkan orang. Nah, melemahkan orang. Itu batu sandungan, tersandung orang, menghalangi orang kepada Tuhan. Itu kalau tidak mau salib. Nah, tersandung, bisa lamane niha. Wah, pelayan, tapi hana si mane da'ö, wehede, hana si mane da'ö, gamuata, tersandung. Nah, tersandung, orang jadi malas. Nah, orang jadi malas, tidak menjadi kesaksian. Lö tobali famaduhu'ö. Lö tobali. Tapi coba na no berubah. Lö tobali kara zinedre. Na no berubah, heran niha na'i. Hana ia andrö. Me lo da'ö, lö sökhi gamuata. Me lo da'ö, afaito. Me lo da'ö, lö baga huku. Ia da'a, ya, berubah. Pasti adöni dödö niha. Tapi coba na mane, ah, lö manö eluaha ibadah da'ö. Lö berubah. Lö perubahan. Harus meningkat. Sekalipun mungkin ida-ida ita talifusö pelan-pelan, tapi kita berjuang sama-sama. Biar ada peningkatan dalam jemaat. Bukan hanya kuantitas, bukan hanya jumlah, tenga ha fa'oya, tapi kualitas mutunia göi baga. Haleluya. Haleluya. Nah, kualitasnia göi baga. Böi ha oya. Misalnya me na ta'öli barang, wah, oya baga. Mungkin oya me na jumlahnya banyak. Tapi lafake, sekali lafake, tekiko, fake, tekiko, fake, tekiko. Bisa. Oya baga. Dan harus göi kualitasnya bagus. Ini bagus meningkat. Semoga bisa mengerti, tidak menjadi batu sandungan. Nah, ini kalau menolak niha-niha si lö omasi laforöfa. Nah, tentu kita, ya, diingatkan firman, ena'ö laforöfa. Amin. Amin. Nah, na lö laforöfa mege da'a ia, tobali si mane afökha, ba na lö göi laforöfa, nah, tobali kara zinedre. Nah, aefa tobali kara zinedre, aga lö göi manedre, aga lö göi tetutu dödö, aga lö abao dödö. Lö omasi laforöfa. Ba ginötö la'osö dangania, tafa'ari göi, osö ba. Nah, aga lio da'ö. Labe khönia takula doi. Jangan-jangan ihalungi, ilele. Ba ginötö latafari bawania, latafari gabölö, ihudaini wöi. Tenga ibegi si tambai. Nah, itu. Aga lio manedre, jadi batu sandungan, dan alio göi manedre, aga lio kecewa, alio putus asa, aga lio afatö dödö, lö fanötöna. Nah, tebai itaha wamakao, wamakao da'a no asai wamakao, lö omasi do laforöfa, lö omasi do tefakao. Hana gitu masih tefakao. Yesus manö göi lö omasi ia. Tapi itehegö, so zi tobali famakao. Itehegö. Ha carania fabö'ö-bö'ö. Itehegö So'aya. Tuhan izinkan. Mungkin da'ö zamoröfa ya'ita. Fökhöda. Ena So'aya. Tebai mahiwa dasa. Da'ö röfada. Mungkin röfada, monoro dödö ita ba ndraonoda. He, So'aya noro dödögu ndraono andre. Röfa So'aya bisa. Röfada da'ö. Mungkin dalam hal kebutuhan, soguna bongi ma'ökhö röfa, ena. Abu dödögu hawisa wangalui da'a, hawisa zoguna, hawisa wangalui kefe da'a ba ginötö da'a. Hadia usahagu, röfa göi da'ö. Mungkin ba wohadapi si fahuwu, ba wohadapi fehede niha, röfa göi da'ö. Ha wa fabö'ö-bö'ö ya'ia. Haleluya. So niteju, so laharia khönia ba gogama, ba gogama. Nah, so lafalisi ia foma tali, lacambuk, so göi lafahö, labegi dakula, ha fabö'ö. Tapi sambua tujuannia, laforöfa. Ada tujuannia. So lalele ia, latiloi ia. Tapi sambua tujuannia, laforöfa. Hanya beda-beda. Sesuai dengan wamatida ba zamösana. Ingat, lö ibe'e, lö ibe'e wamakao si tebai tataha. No i'ila ha wa'abölöda. Sudah Tuhan tahu. Sudah Tuhan tahu. Sudah Tuhan tahu. Ya, menjadi kesaksian ba wa'aurigu. Ya, dari keluarga masa-masa. Kesaksian. Ya, tempo hari entah beberapa minggu si lalö. Ya, karena orang tua khöma göi, ini termasuk beban kami, Bapak masih lö si tergembala nihania nasa. Lö si tekebaloi. Ya, abu dödöda nasa. Lö bisa molawa, tapi ya, begitulah. Ya, masih pergumulan juga. Jadi suatu waktu entah hadia ia rencana-rencana ba nomo, ya, imane khögu mama, "He noku, awena ö'ila lö, hewisa lagu bapamö. Ba zi hauga hulu fakhe da'a, ba utaha manö." Si mane da'ö ia. Börö ya'aga fao bapa, lö ara bergaul ndra'aga fao. Sekalipun mungkin tetap ba nomo, tapi istilahnya sifat nawöma fao ma lö makenal nasa. Termasuk dulu lö kenal sibai hewisa. Jadi suatu waktu, si mane da'a. Imane mama, si mane da'ö ba zi hauga hulu fakhe. Nah, awena ö'ila lö. Nah, marasi wö noku. Nah, mohede bakha dödögu. Utema umane, "No i'ila So'aya." Na mungkin ya'odo me na ibe'e ba posisi satuagu mama, mana mungkin tebai utaha. Tapi börö me no i'ila tola ötaha ma, andrö wa ya'o ibe'e ba da'ö. Tola öhadapi. Na ya'o mungkin, ya, agölö fetu wöi mungkin. Fa agölö fabalö wöi. Bukan jaminan sebagai hamba Tuhan. Mungkin, ya, hati nggak bisa tahan, nggak bisa. Tapi tobali pelajaran. Ya, no i'ila dohu-dohu So'aya. No i'ila. Awena da'ö zi tola taha. Berarti awena da'ö zi tola fao ami kenal. Ya. Na mungkin ara fariamu mena, tebai taha wöi ya'ugö tebai. Gili bongi ma'ökhö. Tebai. Ada. Tapi mungkin ba danö bö'ö, ibe'e khögu göi röfa tanö bö'ö göi. Mungkin caranya beda. Tapi fagölö, röfa. Nah, ini juga masih bergumul. Bergumul untuk keluarga orang tua. Kita bergumul, harus ada perubahan. Haleluya. Ya, kalau secara pribadi saya, ya, itu bali taha-taha fefu da'ö. Ya, tamane da'ö, ya sudah. Wamati si so khögu wöi ulorogö. Ya. Jangan menjadi penghalang, böi dania tersandung göi. Ya. Böi tobali fangereu dödö khögu. Ya, pribadi. Ya. Secara manusia, saya pernah berpikir juga secara wa'ania. Pernah ucanda-candain, ada deh bercanda. Pak Bude-bude. "Eh, Pak, dan itu khotbah begini begitu." Ai, desa. Lamane khögu dania. Hana si mafai gitu, aku. Nah, secara manusia, areu dödögu. Areu dödögu, ai. Idanö begini-begini, bismillah, daromali Lowalangi. Anu, bagaimana sama-sama rofuri? Nah, itu usaha. Lö fakai-kai ba zi niŵa'ö dana nifae-faemada taroma li nai. Na fao ba gahe ma'ifu ba tola. Da'a sa'ae. He. Na lau na maju gabol no kawera ibe. Susah. Tapi dalam hati ya sudah. Urusannia Lowalangi. Lö halö fangereu dödögu, ina isi mana, ai noi. Na no lö ma, ai na zondrö nitanga mangawuli. Hana zolohe khö Yesu mangawuli. Ya, böi alio manede, ya sudah terserah. Yang penting si so bakha ba wamaha'ö kuat. Tanö bö'ö, sudah. Saya hanya percaya, Itu urusan Tuhan hawa'ara ginötönia. Tamati khö Zo'aya Yesu, te'orifi ndra'ugö awö zoroiyomo. Hawa'ara ginötö i'orifi, hawa'ara ginötö itolo, urusan Lowalangi. Yang penting tetap ingatkan, tetap ingatkan, tetap ingatkan. Haleluya. Sudah, tetap ingatkan itu saja. Nah, salib, ini salib kita. Mungkin beda-beda. Beda-beda. Bukan untuk menghakimi jemaat, bukan. Termasuk ndra'odo sore ini. Menghakimi wa'aurigu. Beda-beda, fabö'ö noroda. Ya, mungkin ba zi sambua aoha noronia. Tapi göna ia ba zi sambua. Ba zi sambua aoha noronia, ba zi sambua göi so khönia. Pasti. Pasti saja. Nah, jadi böi itatimbagö. Böi itatimbagö, jangan menolak salib. Ya, ada wamakao dödö na itehegö So'aya, ya sudah. Haleluya. Nah, itu. Kedua, sikap. So dua sikap, zi pertama menolak, itimbagö röfa, kedua menerima dan memikul. Nah, da'a sikap si baga. Itema, ba ilu'i röfania. I'onoro röfania. I'onoro, ilu'i, i'ohe röfania, lebe ba niha bö'ö. Nah, itaha. Tapi so dombua motivasi da. So dombua dasar. So dombua alasan ba wolu'i röfa andre. Masih labedakö nasa. Na mege ba wohadapi röfa so dombua gamuatania. So zondröi, ba so göi zonoro röfa. Ah, tentu lö omasi tanaha mege ragö taröi röfa. Haleluya. Ah, salib itu gambaran dikiaskan seperti tongkat. Ah, röfa itu digambarkan sebenarnya si'o. Si'o. Sebenarnya si'o moci dan yang itu yawa gulö töla. Ah, itu ba zura Yohane 3, itu gambaran Yesu nituwu ba döla geu. Itulah, zi'o itu salib, ulö töla, ular tembaga, itulah Yesus yang terkutuk. Yesu ni'elifi, penghukuman, nihukum. Nah, nihukum. Nah, si'o, na mege ragö tatibo'ö, lö omasi ta'onoro tagogohe, tödö-tödö da me indötö itibo'ö zi'onia moze. Itibo'ö zi'onia tou ba danö, hadia tobali? Tobali ulö. Ah, na mege ragö aheta ba dangada zi'o, afökha mege no zi so. Ah, afökha zi so. Tapi me ituyu gi'o, barani ya ituyu gi'o gofu ada resiko uhalö. Ha, afökha da'ö, ifuli tobali si'o. Ha, lenga tenga tobali ulö sa itu. Harus pikul salib. Harus pikul salib. Nah, ini. So zotimbagö röfa, so göi zonoro röfania. So noro röfa andre, masih labagi dua nasa. Ah, ini. Yang memikul salib ini dibagi dua nasa. Nah, tentu kita mau memikul salib. Harus, harus ta'onoro röfada. Solo'ö Yesu ya molu'i röfania. Haleluya. Bedanya so röfania mane. Lului ohe mai furfa gode. Koko ohe falania de. Tahu peta wis sampai berabua. Enggak boleh. Ya, tidak boleh. Masih, mas. Tapi so dombua labagi dua nasa da. Bagian A. Nah, so zolu'i röfania terpaksa. Nah, so zolu'i röfania terpaksa. Nah, nifaso. Lö omasi ia, tapi ifaso manö. Nah, lö omasi ia ibadah mena, tapi ifaso manö möi ia. Terpaksa, möi ibadah terpaksa. Berkorban terpaksa. Melayani terpaksa. Terpaksa fefu. Ilu'i sa. Tapi terpaksa. Mohalöŵö, tapi terpaksa. Habis na mohalöŵö nifaso-faso. Nah, begitu. Mohalöŵö sa. So da'ö lö mohalöŵö. Ya. Sohalöŵö, so göi zohalöŵö, so göi zi lö mohalöŵö. Ya. Sohalöŵö, eluahania ilu'i röfania. Contohnya, si lö mohalöŵö berarti lö iru'i röfania, lö mohalöŵö, lö iru'i, lö omasi röfa. Mohalöŵö. Labagi dua nasa zohalöŵö da zonoro röfa. So zohalöŵö terpaksa, dania bagian B, so göi zohalöŵö sukarela. So zonoro röfa terpaksa. Ba zura Matai'o dula fitu. Matai'o dula fitu. Terpaksa. Nah. Makanya kita dalam penggembalaan, tebai lafaso-faso. Taŵa'ö, tetap salaŵa'ö, lafarongogö li dolofe, sampaikan, sampaikan. Ilau maoso, oke, lö'ö, ya sudah. Mu'ao sa, hiza so jawaban. Omasi'ö maoso, faoso. Ötohugö göi wemörö, laförö. Lö masalah. Nah, tapi resikonya so, arörö mörö lö sete boka ba baduhu, apa? Itu. Nah. Sekalipun no maoso ginai, na lö persiapan lö fanikha, ya toröi göi. Sama. Ya, sama juga. Ya, begitu. Jadi semakin meningkat. Nah, ini Matai'o 27:32. Matai'o 27:32. Imane? Ba me möi ira baero, ba falukha ira niha banua Girene. Simoni döinia, Simon Kirene. Ba lara'u da'ö ba wolohe röfania. Kalau bahasa Indonesia, dipaksa memikul salib. Faso, onoro röfa. Börö la'ila kan tebai Yesu, tebai onoro Yesu röfania. Ah, so niha ba da'ö. Ah, ini, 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 ini. Onoro da. Lapaksa ba wonoro, akhirnya ionoro. Tapi terpaksa. Ionoro sa röfa, tapi terpaksa. So bahayania da'a talifusö. Na terpaksa deh. Ibadah terpaksa. Melayani terpaksa. Korban terpaksa. Coba na lafaso jemaat mina. Korban jemaat deh. So khöda pembangunan lafaso. Na mungkin na labagi otu-otu ribu satu keluarga. Mungkin na lafaso. Wah, berat sekali. Pernah ada dulu di satu jemaat itu ada gerakan 1000 labe döi. Ero samösa niha, so acara, ero samösa niha satu jiwa 1000. Na so dafulu bakha ba keluarga, berarti 10.000. Abu sibai bobe. Padahal 1000 samösa lo. Tapi börö me no lapaksa, harus na 20 ya mu, berarti 20.000. Padahal 1000 samösa lahir, terpaksa, berat sekali. Padahal sudah dihitung-hitung, no la'erai kan, hauga jemaat ba daha dauga. Nah, sekian. Jemaat ba daha dauga. Jadi no lahitung biaya. So jemaat aje mane wa'oya. Berarti na kali 1000, nah, aje mane, ai, kamu biaya. Taunya abu. Nah, ada ya karena terpaksa. Pernah göi da'ö karena terpaksa, ada juga contoh dalam pelayanan dah. So genoni Lowalangi, hamba Tuhan, gembalara. Jadi lahalö kesepakatan, artinya ero-ero satu keluarga, la'owuloi böra, sadufa samösa. Satu keluarga, sadufa samösa. Abua sibai, so zi lö mame'e. Karena terpaksa. Na tenga nipaksa tola ebua moroi ba döna ini. Na nigerakö kihia. Haleluya. Kalau dipaksa, kembali beban mangawuli. Nah, ini akibatnya, resikonya bersungut-sungut. Ini besar ini. Tapi mau keke-keke. Ibadah besar, tapi fawutu-wutu. Harusnya ibadah benar. Haleluya. Tapi na moroi ba nomo no terpaksa mege abua sibai manunö pun. Terpaksa. Tapi coba na kerinduan soroi dödö, wah, enak. Mangandrö nifaso. Afufunia no amin wi. Na nipaksa. Ah, coba bangun pagi mena. Pagi-pagi kan. Ah, si lö bongi. Mangandrö ba zi lima faso. Ah, faso, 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 mangandrö. Na nifaso ba mangandrö. Ah, tola na mangandrö. Na nipaksa. Ha. Itu kalau paksa, mangandrö bösa. Tapi lö ta'ila na sangandrö. Börö me nifaso. Itu kalau paksaan. Memang i'onoro sa röfa, tapi paksaan. Ah, no baga, no baga. Omasi ia i'onoro röfa. Na ha mega ragö itibagö mege, si mane gafökha. Dia da i'onoro, tapi masih tingkatannya awet no gantung. Na si terpaksa, akibatnya mokökö-kökö, afökhö dödö, berbantah. Gembala juga jangan menggembalakan jemaat dengan terpaksa. Itu di dalam Petrus, ba zura Fetero. Gembalakan jangan dengan paksa. Nah, jangan juga dengan paksa. Doakan kami juga. Jangan memaksa jemaat. Ya. Lah paksa harus ibadah. Kita sampaikan mau ibadah, ibadah. Pelayan harus ibadah. Tapi soal datang, lö labözi. Lahete. Palingan diingatkan lah, "Sof, ana lö ibadah." Ya sudah, itu saja. Tapi tidak dipaksa. Apalagi lah ancam-ancam. "Ah, megara gue begini, Pak." Begini. Enggak. Tapi lah sampaikan, ih, kalau tidak ibadah berarti untuk sementara tidak pelayanan. Tadi. Tapi tidak, lö lafeta'u, lö laancam. Nah, kalau memang sadar pelayanan, ya sudah, pikul salib, ayo ibadah, nanti ada pelayanan. Tapi kalau tidak mau, ya sudah. Nah, begitu. Itu dia. Semoga kita bisa mengerti. Ada resikonya. Ya. Dan na nifaso lö anau gölö. Na nifaso lö anau gölö. Nah, lö anau gölö. Palingan wai doro-doro da'ö, dua kali, telu kali. Aefa da'ö lö anau gölö awai aetu ba dalu lau. Karena dipaksa. Dipaksa. Nah, makanya juga kami juga belajar hari-hari ini. Ya, minta maaf juga kepada jemaat. Nah, hari-hari kemarin mungkin ada yang sedikit seperti, ya, maksud kami untuk mengingatkan. Tapi kalau terkesan memaksa, minta maaf. Baik untuk ba gawu tempo hari itu, pada puasa itu terus dengan pengumuman tambahan. Tapi itu sudah. Gawu ya. Ya. Maksud kami bukan untuk memaksa. Ya, minta maaf kalau secara jadi paksaan, minta maaf. Untuk mengingatkan. Nah, sekarang, ya, palingan kami juga belajar. Mau dua telu kali. Na so atö zi peduli ba halöŵö Zo'aya, silakan. Lö'ö, sebatas kemampuan, halöŵö göi samösa. Nah, si mane da'ö. Orangnya tawa-wa manö lö, abu manö khönia. Nah, sebatas. Lolona ifunui manö dan be. Tapi abua. Nah, abua. Saya juga belajar sekarang, ingat kedua telu kali, lafasugi, sudah. So atö zi terbeban, so atö zonoro tödö untuk ba halöŵö Zo'aya. Oke. Lö'ö, sebatas wa'abölö, halöŵö göi. Ya, begitu saja. Nah, belajar. Jangan juga terpaksa. Loh, ini ada nih. Ai, hari ini semi ibadah dai. Sebatas juga pengumuman tambahan. Pengumuman tambahan zui. Nah, abu manö berat, sudah. Daripada berat, ya sudah, terserah. Ya, begitu. Ya, begitu. Ya, Tuhan tolong. Yang merasa peduli dengan pekerjaan Tuhan, terbeban. Ina, tawa. Ha ululö u'onoro, fa'ade noro dödö ade halöŵö, ade halöŵöma. Ha ululö u'onoro. Ah, bisa. So sambua karu, lawa, ha ohe zi sambua ni'ofania. Ah, u'onoro da. Ya sudah. Na lö'ö göi, la papa, be manö ba da'ö. Na so dania sa, la'onoro. Na lö'ö göi, ya sudah, berarti tenga inötönia la'onoro nasa. Ya, begitu saja, ya kan? Ya. Orang tak kira, oh, gunoro sibai. Ya, jangan, sudah. Pelan-pelan saja. Ada waktunya. Na inötönia sa dania ba pasti selesai. Haleluya. Nah, begitu. Böi untuk mengejar target, ya, harus enggak. Jangan. Sebatas kemampuan, ya, kita kerjakan masing-masing itu. Terpaksa. Lö anau gölö. B, nah, jadi dua, labagi dua nasa zonoro fa'ade. Si pertama terpaksa, kedua atau B, sukarela. Sukarela. Sukarela artinya sukarela andre si oroi dödö, artinya tulus, itu sukarela. Tulus. I'onoro röfa, memang tulus betul-betul lawa akha onoro sore. Nah, ifalua hadia ia, mungkin korban, mungkin ibadah, mungkin melayani. Nah, tulus. Bukan tenga me no lafaso, bukan karena ditekan, dan diancam, bukan. Tapi karena lawa. Untuk Tuhan semuanya. Halöŵö Lowalangi semuanya. Nah, itu tanpa pamrih, Tanpa pamrih, sukarela. Laŵa'ö ba khö Zo'aya de ulu imanö fefu. Laŵa'ö So'aya. Ku manhatö. Nah, itu pasti bisa kuat. Amin. Pasti bisa kuat. Laŵa'ö ulu manö So'aya, utaha manö So'aya, börö ndra'ugö, laŵa'ö So'aya. Oya wehede, oya röfa So'aya, oya gosogosö, oya böji-böji, oya gilo So'aya, latilöi do, lateju So'aya, labe dakula doi, laŵa'ö utaha manö. Haleluya. Sudah. Itu bisa kuat. Bisa kuat. Na börö nifaso mege no mane, no nasa u'ono röfa. Ba ube khögu wehede. Ah, ye to khöu. Ono. Na nifaso mege no. Nah, begitu. No nasa u'ono röfa, oya manö wehede, ah, ye to khöu no. Nah, lö ana gölö. Lö ana gölö. Tapi na si ore dödö, nah, no nasa u'ono röfa bali ba oya manö nasa, So'aya, hewisa manö nasa yade. No nasa ibadah no mangandrö nasa, ba hana oya, So'aya. Laŵa'ö. Ah, itu rela. Laŵa'ö So'aya. Tahan. Rela. Rela. Amin. Amin. Rela. Ah, rela. Lebih baik tarela ke televisi. Fagölö-gölö mati setelah röfa, lö. Ya, daripada dia mau, wow. Laos harus laŵa'ö rela So'aya. Nah, ini ada kerelaan. Ada kerelaan. Hasilnya, na no talu'i röfa, 1 Korintus. Ada hasilnya. 1 Korinto faza 1. Hasil memikul salib dengan sukarela. Jadi, dombua mege ya. So zi lö omasi röfa, ba so göi zonoro röfa. Si lö omasi monoro röfa, tobali si mane afökha, lö berubah. Tobali kara zinedre, aga lö manedre, alö tetutu dödö. Sonoro röfa, labagi dua. So göi zanaha famakao dengan terpaksa. Nah, terpaksa. So göi zanaha famakao dengan kerelaan. Haleluya. Nah, na ta'onoro röfa dengan rela, hasilnya ada hikmat. 1 Korinto 1, 18 dan 24. 18, imane. Turia röfa andrö ba faya ba niha si tetibo. Ba niha nitibo'ö. Ah, faya-faya khöra duria röfa. Ba ba khöda ni'orifi, fa'abölö Lowalangi. Kekuatan. Ba niha si lö ngaroro, ba niha nitibo'ö, si mane Lusieli dania, awö malaikat latibo'ö misto. Dulu ba zorugo, Lucifer ini dulu pemimpin sangkor. Nah, daya gafökha. Malaikat melo dö gafökha sebenarnya. Malaikat Lucifer. So ada ba ira dö Mikhaeli, Gabrieli, Lucifer, Lusieli. Nah, dan beberapa yang lain. Fao ira. Tapi si samösa andre ba zura Yesaya 14, ena'ö alawa yaŵa nasa ndra'o, ena'ö alawa nasa, sampai si mane Lowalangi ndra'o. Andrö latibo'ö sto. Latibo'ö sto. Latibo'ö sto. Moroi ba zorugo, latibo'ö. Labe'e ba gulidanö. Faita ba gulidanö, ba zorugo mege töinia Lucifer. Nah, Lucifer. Malaikat pemimpin sangkor. Copimpin puji-pujian. Sangkor, sanunö. Döhalönia dipakai Tuhan. Na Mikhaeli, malaikat ba wasuhötö da'ö. Na so göi wasuhötö khönia da'ö. Na malaikat Gabrieli, solohe berita, solohe turia da'ö. Ah, solohe berita. Möi ba niha ifalukhaisa, dae, da, da, da. Ah, falukhaisinia da'ö. Moroi ba zorugo, latibo'ö sto. Ofeta ba gulidanö, tobali afökha. Afökha. Dania suatu waktu, afökha da latibo'ö sto zui. Omasi ifuli misa ba zorugo mena, ya da sedang ifafa'anö. Suha-suhötö dania. Di akhir zaman. Ada perang, perang Harmagedon. Perang Armagedon. Perang besar. Fasuwö dania Mikhaeli, awö malaikatnia, afökha göi dengan malaikatnia, fasuwö. Tapi kalah dengan gafökha. I'otarai ba gulidanö, latibo'ö misto zui. Ba neraka. Ah, di neraka sudah. Di neraka tibo'ö sto. Ba niha si tetibo memang, ya, turia röfa de. Ai. Hadia röfa, ai. Hadia röfa, ai. Nah, ini lö eluaha. Tapi ba khöda niha si no lakaoni andre, tekaoni, tetutuyu ba khöda si no tumbu si bohou, ya'ita si no tekubaloi, fa'abölö. Röfa da'ö fa'abölö, tenga fa'atebai. Sekali itu, röfa da'ö fa'abölö, famakao da'ö fa'abölö. Ya, hana wa tola, oh. Hana wa tobali fa'abölö da'ö. Harusnya na laföra-föra mena mate, kan? Hana wa tobali fa'abölö da. Imane Faulo dania, ba wa'atebaigu, to'ele wa'abölö Keriso. Ya'ita memang tebai. Ba ginötö laforöfa tebai. Tebai. Tapi oroma wa'abölö Lowalangi, fa'auri si no tebai andre, wa'auri zi no mate andre, tola nifuli maoso tesusugi. Ada so wa'abölö Lowalangi. Haleluya. Ya, kita mau aja lo, röfa-röfa, mate, mate, mate. Tapi tebai laba'a, ba ginötö maoso dania. Gak bisa. Nah, ini kita baca ayat yang ke-24, Khulafa. Ba ba nikaoni andrö, he ba niha Yehuda, ba he ba dawa Heleni, ba no Keriso, fa'abölö Lowalangi ba fa'atua-tua Lowalangi ia. Fa'abölö ba fa'atua-tua. Kekuatan dan hikmat. Hikmat dan kekuatan. Saya ambil bagian hikmat dah. Uhalö bagian hikmat. Hikmat, ada hikmat tadi. Kegunaan hikmat. Na so röfa, so wa'atua-tua. Na so röfa, so wa'atua-tua, ada hikmat. Ya, so dombua da na so röfa, so wa'abölö, ba so göi wa'atua-tua. Dan nihalögu, saya ambil bagian hikmat. So wa'atua-tua. Nah, ada guna hikmat. Fa'atua-tua si otarai Lowalangi. Fa böi ira wa'atua-tua ba gulidanö andre. Na tabaso cerita 1 Korinto faza 1 andre, betul dani. Si bodo, si bodo mungkin tanö föna Lowalangi lamane bodo mena. Tapi na ofeta ba gulidanö lebih onekhe. Tapi na onekhe ba gulidanö, ofeta tanö föna Lowalangi, bodo. Na lö fa'atua-tua Lowalangi. Sekalipun ba gulidanö lamane hebat, pandai, mulawa, tapi na lö fa'atua-tua Lowalangi lö eluaha. Makanya khöda dalam pelayanan, tenga melayani, tenga belajar onekhe, tenga ada persyaratan. Bukan. Tenga ada ukurannya. Omasi eluhi röfa, itu yang dipakai. Da'ö niha satua-tua föna Lowalangi. Da'ö zonekhe föna Lowalangi. Somasi molu'i röfa. Haleluya. Omasi pimpin pujian, ibadah. Lu'i röfa. Omasi melayani, ibadah. Lu'i röfa. Selesaikan dosa. Ya, itu da'ö zolu'i röfa. Tenga börö me no onekhe khotbah, lafake ndra'ugö. Bukan. Tenga me no onekhe manunö, lafake, onekhe main musik, lafake. Bukan. Röfa. Mau melayani, röfa. Bukan karena hebatnya. Bukan karena pandainya. Apalagi börö kayu. Kayu, om, hebat, om. Mantap. Wah, lafake. Bukan. Tenga ada syarat nomor satu. Mau onekhe lö onekhe pasti ifake So'aya. Asala so nifotöi röfa. Sali. Tola mengerti? Bisa? Nah, begitu. Nah, ini salib ada hikmat. Ada hikmat. Kegunaan hikmat so tölu. Tölu kegunaan hikmat nanti bagian terakhir dah. Pertama, so tölu guna hikmat. So tölu guna wa'atua-tua andre si otarai Lowalangi, tenga fa'atua-tua gulidanö. Na fa'atua-tua gulidanö andre fabö'ö-bö'ö. Maaf kan, ada yang belum sekolah, ada yang hanya tamat SD, ada yang hanya tamat SMP. So haja zi ha tamat SMA, sebenarnya kan tamat SMA. So göi zi no tamat kuliah. Na dali wa'atua-tua mena, ya, ura so dödögu. Na lafaigi jemaat andre, ai, apa ya dulu, jemaat ra kecil. Jemaat. Tapi tenga ada nifaigi Lowalangi. Na jemaatnya omasi lalu'i röfa, itu lebih berharga föna Lowalangi. Amin. Itu. Secara manusia kadang saya juga begitu. Kadang minder. Apa minder ya? Ada minder deh. Mulai tetibu dulu. Nah, dulu pernah, tapi sekarang ya sudah tidak masalah. Dulu pernah minder. Nah, so nabo masih sekolah dulu, waktu sekolah, mereka teleponan, "Hewisa kabar, no sekolah, no selesai." Aduh, dia si melanjut di kuliah. Ya, gelar S.Pd., sarjana da asal. Wah. Kadang na falukha kan dapat fatuno, iba kuliah udah ada. Ya manö niŵa'öra di. Dia u'ila so istilah. Ha, ini khöra di. Dia u'ila. Secara manusia kadang tetibo gitu di ina. Dulu, dulu. Ina. Tapi sekarang ya sudah. Masalah. Ya, lö satai sofu dan soya. Lulus sudah dong. Ah, SMA, ah, tapi kembali gembala. Bukan itu, tapi melayani. Bukan itu. Bukan itu. Bukan itu. Nah, iraono sekolah sekarang, ya, sekolah göi. Bedanya, wah, lö moguna sekolah, wah, satu. Ya, sekolah juga. Sekolah kan, ah, dia satu moguna sekolah saya. Sekolah, na masih tola sekolah nasa. Nah, masih sekolah, kejar sekolah. Tapi terutama, böi ha idugi da'ö. Na ha idugi da'ö, ha ba gulidanö lafake. Ha ba gulidanö lafake. Maafkan, ijajah manö sekolah ya dana i, so zino sarjana kuliah, masih belum tentu isa halöŵönia. Jadi tenga jaminan. Tenga jaminan do, moso sekolah. Bukan jaminan tola isa halöŵönia, bukan. Ba gulidanö manö do lö ijamin. Apalagi ba zorugo. Ni soya itu so ijajah no ade bale, ye. Ya, Yesu no lulus ni ijajah oh ya. Lö ifaigi khöu da'ö tenga da'ö. Soröfa malö. Soröfa teboka lala. Haleluya. Tapi na lö röfa he awewe buku mo ijajah mo. He, sabahat he tebe nifake do geda. Tebe nifake. Ha ba gulidanö lafake. Na lafake mai. Na lafake. Kegunaan hikmat. Ha, Pengkhotbah. Beberapa ayat lagi. Pengkhotbah sangombakha. Pengkhotbah sangombakha ya. Pengkhotbah 10 ayat 10. Na so dödö satua-tua. Saya juga pernah dibilangin beberapa kali, hauga kali, lö tawarku, "Eh, no fuli manö lau kuliah. So kuliah gratis." Sampai so zangalui, oh, ada dinya tuh. Donatur ya. Nah, donatur artinya lalu untuk biayai mena'ö. Bisa. Eh, no uhalö gangetula. Halöŵögu safuria melayani. Ya sudah. Tenga saya urusanku saya dah. No saya apa? No uhalö gangetula ba wa'aurigu. Halöŵögu safuria melayani ba khö Zo'aya. Sudah. Ya. Sampai ada yang tawarkan, "U'alui wana ile." Nah, ya sudah, enggak lagi. Memang sudah dipanggil jadi hamba Tuhan, ya sudah. Na no full timer, ya full timer saya ini. Nah, semua harus full timer juga. Dalam Pengkhotbah 10 ayat 10, suatu waktu mungkin ada masih lihat di si full nasa. Nah, tapi suatu waktu pasti akan full. Ya. Zangombakha 10 ngawua zi 10. Na no afuru zi'öli, nah, na no afuru zi'öli, na lö nidalinia bawa, ba erege dödönia. Na afuru mbele ba, erege dödöda wamake. Ni aefa zura gamaedola. Ba zura sangombakha. Na afuru zi'öli lö mudali, erege dödöda. Afuru zi'öli da, erege dödöda, ba naba. Ada ia tafake afuru. Abu dödöda. Ba hare ba wangehao, ba no fa'atua-tua. Nah, kalau bahasa Indonesia, berhasil harus ada hikmat. Tetapi untuk berhasil, harus ada hikmat. Fa'atua-tua khö Lowalangi. Ini yang membuat berhasil. Na soröfa mege no so wa'atua-tua si oroi Lowalangi, bisa berhasil. Ini. Na so wa'atua-tua khö Lowalangi, gunanya pertama dia memberi keberhasilan, berhasil. Ada nih, böröta wa'atua-tua fangata'ufi Lowalangi. Berhasil. Tenga börö wa atarö zi'ölida. Na ba gulidanö andre, atarö zi'ölimö, ha, ösöndra-Göu. Afuru mbelewamö, awai, lö hadia khöu. Abölö ndra'ugö mohalöŵö, oya ösöndra gefe. Lö ila mohalöŵö, no atua, mofökhö, lö gefeu. Itu dunia. Ulidanö. Itu dunia. Ebua modalmö, oya kabumö, ah, tola berusaha ndra'ugö. Ah, tola bersaing ndra'ugö dengan yang lain-lain. Onekhe ndra'ugö so sekolamö, lafake ndra'ugö. Itu di dunia. Lana lö sekolamö, lö ijazah, lö pengalaman kerja, hanya zofake mohalöŵö ba kantor. Maafkan. Itu di dunia. Tapi dalam firman daroma li, na omasi berhasil, harus ada hikmat. So wa'atua-tua. Ibe'e dödö satua-tua So'aya. Ya, umane wolau, hewa umena, umena, tebai. Ifahaö ita sa'ae, ea. Si mena, oh, halöŵö gem, dai manö, Pak. Tola udan. Haleluya. Haleluya. Nah, itu. Nah, hame keraguan ya satua-tua bangun logika. Oh, harus modalku sa si mane na. Oh, si mane begini. Ulidanö da'ö. Era-era manö, era-era manö. Era-era manö. Börö onekhe. Tapi ha onekhe di dunia. Tapi kalau dari Tuhan, ibe'e dödö satu ini, kalau mau berhasil, ada hikmat. Ifahaö sa dania ita, ibe'e dödö satu. Ömane boleh. Ömane boleh. Tola, dai iman. Ah, tola. Bisa dania. Bisa. Nah, ini kekuatan dari Tuhan. Wa boleh setere Lowalangi mege no andrö. Nah, ada hikmat berhasil. Kaum muda, anak-anak sekolah, kalau mau berhasil ya hikmat. Be'e dödö satua-tua So'aya. Berarti wa tua-tua fangata'ufi Lowalangi, ya, takut akan Tuhan. Ada salib tadi. Nah, itu pukul salib. Si mane hikmat Salomo, mi Salomo, fahöna khönia wa'atua. Lö i'andrö wa'akayo. Betul ya? Betul ya? Lö i'andrö wa'ana'a. Hadia ni'andrönia? Be'e wa'atua-tua So'aya. Kayo, na lö tödö fa'atua-tua, ayo sa wakulola kefedau. Eba modal, ba na bodo. Hai bisa mufuta kefedau. Na lö fa'atua-tua siroi khö Lowalangi. Bagaimana? Sekalipun mungkin no ide-ide sederhana, usahada jemaat, halöŵöda, hulö, na lau na, hulö halöŵö mai-mai manö wö ya tu. Na da'i-da'i manö. Tapi na fao Lowalangi bisa. Salomo lö So'aya ina kayo reno. Na no ia be'e dödö satua-tua. Ayo Lowalangi. Ha, me no ö'andrö khögu be'e dödö satua-tua. Lö andrö wa'akayo, lö andrö wa'ebua döi, lö andrö da, lö andrö da'ö. Maka ube'e khöu ni'andrömö, dan ube'e khöu göi zi lö andrö da'ö. Haleluya. Nah, coba ya, So'aya ina kayo no So'aya. Ina so gefegu me na so modal, so khögu usaha da'a me na So'aya. Wah, begini, wah, begitu. Imane-mane So'aya. Ah, onekhe sibai dong futa-futa usaha ya kadi. Oi, la wangeraigö. Ha, wangeraigö sibai. Ha, wangeraigö, wangeraigö. Ya sudah. Bai jadi dogi. Lua-luanya talafu ala wa wangera-ngera mege no dong. Lua manö tahasu manö ba boda-oda. Ina. Ha, bisa manö ya di balik. Uwörötöigö gida ba, utuko gida ba, ina tiba. Ijo ya de. Ya. Lö fa'atua-tua mangawuli sa'ae. Tapi na so wa'atua-tua khö Lowalangi, bisa ifafahaö dan ada guna geha, bisa berhasil. Haleluya. Berhasil itu pertama. Si mane Salomo. Hasilnya kedua, nah, kegunaan hikmat. Amaedola siwa. Amaedola siwa. Ini ada dua ayat lagi ya. Amaedola siwa. Ngawua zi sara. Amaedola siwa. Amsal 9 ayat 1. Imane, no ilau nomonia fa'atua-tua andrö. Fitu darunahe nifofoe. Amsal 9 ayat 1. No ilau nomonia fa'atua-tua, fitu darunahe nifofoe. Jadi, wamasido omo perlu yang namanya hikmat. Hikmat mendirikan rumahnya. Tujuh tiang. Nah, soal tujuh tiang mungkin lain waktu, tenga dania pelajari dakwah. Tapi kita berbicara hikmat mendirikan rumah, itu ada pengertiannya khusus. Fitu darunahe da'ö, fitu gehomo. Ini mendirikan rumah. Ifasido nomo. Na itörö tödöda wamasido omo andre. Ini halöŵö tukang na. Ah, halöŵö tukang. Ife kita Bapa Mameri. Ini wamasido omo andre halöŵö tukang. Nah, terutama ini secara rohani. Tukang secara rohani. Hana tukang secara rohani? Me lahau khö Mesir ba ma'ele'ö. Haniha tukang me lahau khö da'ö kefala tukang? Aholiabi, Bezaleli. Iya. Aholiab dan Bezaliel. Nah, Besalieli bahasa daerahnya, Besalieli, Besalieli. Nah, Aholiabi dan Besalieli. Besalieli. Nah, da'ö, ibe'e khöra dödö satua-tua Lowalangi göi. Ibe'e dödö satua-tua, si mane da'a. Nö'ila, ifaha'ö. Untuk ba wangehaogö tabernakel. Itu dulu, membangun rumah secara jasmani dulu. Wangehaogö omo Lowalangi. Harus fa'atua-tua. Na tenga fa'atua-tua si oroi Lowalangi, hewisa manö wangehaogö da'a. Justru suruh kuat diri faigi. Ifaha'ö sa. Si mane da'a wangehaogö wadu ana'a. Ah, si mane da'a, si mane da'a bungania. Ah, sekarang apa? Wangehaogö omo dulu secara jasmani. Ini secara rohani ya da'a wama'anö boto Keriso. Ibe'e dödö satua-tua, artinya dipakai. Dipakai. Ifake ba halöŵö Zo'aya mo wangotomosi boto Keriso. Halöŵö Lowalangi yang besar. Coba mena, coba mena, contoh. Ba mboto andre so danga, so gahe, so hörö, so wiso. Kepalanya sambua, aba-aba moroi ba da'ö. Imane, so perintah mena. Imane, "Öhaogö khöda meja." Tatu so wa'atua-tua, me no so perintah da'ö, "Öhaogö meja." Mohalöŵö danga, hadia zi oföna, hadia isu'a ua sakali awa'anau. Lah, na lö atua-tua danga andre lö mohalöŵö ia sesuai dengan perintah. Ukuran isu'a, ukuran isu'a mena samete. Nah, no wöi itaba 75 senti. Lö pernah aoju-oju. Nah, laŵa'ö khönia maju, ba gahe andre laŵa'ö maju. Mofanö. Ano wöi mundur. Laŵa'ö fagohi. Itu dalam pekerjaan tuh ba halöŵö Zo'aya göi. Harus bisa diarahkan, tola nifake. Na la'arahkan mohalöŵö, da halöŵö, ah, bisa mohalöŵö. Da halöŵö, bisa mohalöŵö. Sebagai tanga, mohalöŵö ia tanga. Sebagai ahe, sebagai ahe. Sebagai gembala, sebagai gembala. Sebagai pelayan musik, pelayan pujian, jangan game'ela, so bersih kegereja. Semua pelayanan. Masing-masing mohalöŵö. So ibe'e dödö satua-tua. Sambua komando, sambua högö. Itulah pengajaran, da'a zo'ato. Haleluya. Nah, dipakai, ifake So'aya ba halöŵö Zo'aya. Bukan soal onekhe mege no, bukan. Nifake Lowalangi, atua-tua. Da'ö nifake ba wangehaogö omo. Na fatua-tua gulidanö ba halöŵö Zo'aya. Ah. Na moroi dari khöma contohnya mena contoh. Na fatua-tua gulidanö, ah, kita melayani ba jemaat. Mohalöŵö matematika. Bisa. Mohalöŵö matematika. Hauga pengeluaran. Liŵa nikha, fa'arörö, usösöhili nasa. Ini dah. Hauga tu dania. Hauga, hadia so saldo ma lö. Mangawuli ba liŵa nikha ma lö. Erege dödö nasa. Bisa. Na pelayanan mena fikir, jemaatnya ato ma lö, jemaatnya ma lö. Mido pelayanan, bödö ma lö. Na la percaya ke pelayanan. Mido melayani, bödö ma lö. Ila tu jemaatnya. Ada lö. Ai, ya, kisolo badan. Contohnya ya, contoh. Na logika manusia. Hauga gaji negara. Ai, hauga KBL. Ah. Itu logika manusia. Tebai nifake zi mane da'ö. Tapi na börö röfa mege no, so game'ela lö ame'ela, röfa da'ö. Lu'i, melayani so game'ela, oke. Lö ame'ela, oke. So jemaat, oke. Ato jemaat, oke. Lö ato jemaat, lö masalah. Röfa da'ö, taha manö. Nah. Nggak apa-apa. Lö masalah. Yang penting halöŵö si no ibe'e khöda, sebagai hadia da'ö, sebagai gembala, oh, halöŵö göi. Layani. Kecuali lö hadia nilayani saya kan. Ya sudah, lö hadia si ba gereja saya, angkat samosa. Ora bisa. Na masih sone saya sudah layani. Nah, itu, no ibe'e halöŵö, halöŵö göi. Nah, itu ada hikmat. Na hikmat ba gulidanö sa matematika irai. Hauga barörö, hauga da, hauga da, hauga da. Nah, itu. Nia. Jemaat göi si mane da'ö. Melayani da'ö ma'ökhö andre. Beribadah ma'ökhö andre, eda. Ah, hauga da'ana. Halöŵögu, begini, begitu. Barörögu. Bisa hitung-hitungan. Ai, lö apa-apa, lö mido sakali. Palingan dania samegu lö melayani dulu. Hitung-hitungan itu akal dunia, akal-akal dunia. Nah, itu. Tapi kalau hikmat dari Tuhan, mibe'enya, halöŵö göi, ofeta awai. Ya sudah, lau So'aya. Uhalöŵö göi, tanggung jawab ia ba halöŵönia. Ofeta awai. Amin. Amin. Nah, bisa mengerti? Nah, agak dalam dah. Tapi Tuhan tolong kita semua. Ya, begitu. Hikmat dari aröfa. Na so röfa mege no pasti bisa. Lö akan iröi pelayanan, lö akan lari. Doakan kami bertahan terus. Ya. Ada banyak contoh-contohnya, termasuk gembala kita sebelumnya pada sampai garis akhir, sampai ikaoni So'aya, bertahan. Ya, saya terbalik kesaksian Bapak Odi udah. Dulu kalau Bapak gembala sebelumnya, Bapak Ama Sarodi almarhum, kalau matörö-törö ba nomo, kalau cerita-cerita, ina möi ibadah, ina möi ibadah, aduh, bakha ode goni So'aya, ini semenda doki, ofeta atua, terus ibadah. Betul, sampai sekarang tobali kesaksian Bapak Oriku. Ya, semenda, oh, sudah tuno tiba, tapi semangat masih tetap. Sampai ya'odo masih muda-muda, labu YouTube. Loyo. Jangan sampai. Jadi kesaksian betul. Bukan saya karang-karang, bukan untuk menyenangkan manusia, wadah. Tuhan tahu. Tobali kesaksian dulu. Sampai sekarang. Ya, masih tetap saya, sudah. Semangat dong. Ya, na boto sade terbatas. Tapi rohani lö terbatas tadi. Ladi alasan. Rohani tidak. Tetap mengalir itu. Nah, untuk pekerjaan Tuhan. Amin. Amin. Halöŵö si no ibe khöda, halöŵö göi, ibe dödö satua-tua. Andrö göi dödö satua-tua. Hewisa So'aya. So halöŵö, so ibadah khöda. Hewisa, be dödö satua-tua. Hewisa göi wo bagiku halöŵöku. Be göi dania börö-börö ibadah, toröi halöŵö. Te'ela si göi di Lowalangi göi. Rörö manö ami ba ibadah. Bimbai tu halöŵömi göi. Moguna dödö satua-tua göi ba halöŵö. Fahaö ndra'o So'aya. Hewisa. Nah, moguna göi dödö satua-tua. Bukan dalam arti ibadah, ibadah, ibadah. Halöŵö saya, mirela jami, mirela, bukan. Kecuali no full time saya mane, afönu saya So'aya. Ure si fefu da'ö, ba halöŵö So'aya sero, beda ceritania. Moguna göi dödö satua-tua ba halöŵö. Nah, ba halöŵö da'a mege no, pangehogo omo. Moguna be dödö satua-tua So'aya. Kemudian, sampötö guna wa'atua-tua andre. Nah, itörö tödöda iraono alawe, so tödö satua-tua. Nggak usah kita baca lagi dalam Matius 25. So ndraono alawe si so tödö, so göi zi lö tödö. Bijaksana kalau bahasa Indonesia. So zonekhe, so göi zi bodo, so zatua-tua, so göi zi bodo. Iraono alawe satua-tua, tola ifaondragö wangawuli Yesu. Sekalipun fataria so wemörö dödö, tapi tola ifaondragö. Maoso nasa na lasusugi. So göi nasa girö-girönia nihenagö. So wa'atua-tua. Lö imane, "Ai, abönö wei hada'a. Ada guna oya-oya ba nikhaba." Nah, so göi dödö satua-tua, tola ifaondragö, bisa menyambut kedatangan Tuhan kedua kali. Nah, so dödö satua-tua. Kita kegunaan wa'atua-tua ketiga, tola tafaondragö na mangawuli Yesu kedua kali. Fao ita göi. Bisa. Bisa. Nah, fao ita göi. Haleluya. Nah, bisa bersama dengan Tuhan di awan yang permai. Amin. Nah, Tuhan memberkati kita semua. Puji Tuhan, kita merindukan saat ini. Akha Lowalangi zube khöda dödö satua-tua. Be röfa, na so röfa pasti so wa'atua-tua. Ya, so wa'atua-tua, maka bisa berhasil. Ifake ita So'aya ba halöŵönia, ba wa'atur halöŵöda bisa juga. Be dödö satua-tua So'aya, hewisa wohadapi ulidanö andre, be dödö satua-tua. Tuhan memberkati kita, bangkit berdiri. Datal mono, be khögu dödö. Tela dia, be khögu dödö. Wangalulu khömö. Ayo, kita bangkit berdiri. Coba. Coba kunci. B. Be khögu dödö, wangalulu khömö. Be khögu dödö, Terima kasih, turunkan tangan. Terima kasih, haleluya. Pelayanan perjamuan suci, da khömi föna. Da khömi föna. Haleluya. Haleluya. Tua-tua semuanya, sidang jemaatmu, öbe'e dödö satua-tua, öfahaö So'aya. Hari-hari da'a, ada nihadapi, ada nifalukha So'aya. Ya'ugö öbe'e dödö satua-tua, öfahaö sidang jemaatmu ma'afefu So'aya. Irege tola semuanya berhasil So'aya, tanpa terkecuali semuanya bisa. Haleluya. Haleluya, ditolong oleh Tuhan. Haleluya. Tuhan tolong semua, kuatkan semuanya. Ada yang nifalukha hari-hari da'a, ya'ugö öfahaö ma'afefu So'aya. Ampuni hambamu, ampuni kami semua. Na oya kekurangan, oya wa'atebai mabologö dödöu. Sasai ndra'aga domo sahele ba röfa So'aya. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Boto ba ndrongö, dua tenga möni orou ba khöma, da'a wa toloso ba khöma So'aya. Ba wanolo ya'aga ira nono ma'afefu, mujizatmu terjadi. Ada kuasa, ada pertolongan Tuhan bagi kami semua. Bubuhkan berkat atas perjamuan suci. Terima kasih. Dalam nama Yesus, kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Haleluya. Amin. Silakan duduk. Da tafuli talifusö na bekhö dödö dan takhala bagi foto ba doa. Bekhö dödö. Wangalulu khöma. Wangalulu khöma. Wangomasi'ö ya'ugö, wangomasi'ö ya'ugö. Dari awal, bekhö dödö. Bekhö dödö. Wangalulu khöma. Bekhö dödö. Wangomasi'ö ya'ugö. Sanunö sangomasi'ö ya'ugö. Mane ira alawe, da talifusö do. Mane ira alawe, sombayu ya'ugö. Haleluya, Yesus. Haleluya, Yesus. Haleluya. Benar, Tuhan. Tuhan tolong kami lewat salib ada kuasa, ada kekuatan, ada hikmat dari Tuhan. Haleluya. Na mungkin oya röfa andre, öbe wa'abölö So'aya, irege tola malu'i kami percaya, ba zi tabai röfa andre so wa'abölö dan so wa'atulusa si otarai Zo'aya. Terima kasih. Da tafazaŵa danga gabuli si soroti, tafazaŵa alawe yaŵa'öda. Da tafondrondrongo daroma li Lowalangi imane, "Ya'odo sa ba no khö Zo'aya utema nifa'emagu khömi göi, So'aya ita Yesu me bongi andrö me te'abölinia ihalö roti. Ba i'ohasigö li Lowalangi, ba iboboto roti ba imane, 'Botogu da'e salahimi, mitörö-törö tödömi ndra'o ba zi mane.'" Si fao famati, da ta'a ba döi Zo'aya Yesu Keriso. Haleluya. Haleluya, Yesus. Haleluya, Yesus. Haleluya, Yesus. Haleluya. Haleluya. Tafidakö mako, be ba danga daga böla. Haleluya. Tebai na ya'ita samösa zo'angerai'ö. Terbatas wa'abölöda, wa'atua-tuada. Terbatas lö fa'abölöda. Haleluya. Tapi lewat fa'amatenia ada kuasa. Boto ba ndro Zo'aya tenga ha dalu-dalu, tapi talifusö. Töra moroi ba da'ö, ba boto ba ndronia ada kuasa. So wa'abölö. Mungkin tanö bö'ö ba niha si tetibo lö ba dödöra röfa, famakao. Tapi ba khöda nikaoni, haleluya, fa'abölö dan fa'atua-tua si otarai Lowalangi. Na mungkin oya zi tobali noro dödö talifusö. Haleluya. Oya mungkin zi tobali abula dödöda ba wa'auri andre. Haleluya. Mungkin lö la'ila keluargada, hadia ngarö-ngarö dödöda, hadia pergumulanda secara pribadi. Haleluya. Be'e danga kafira andre ba gamodu dödö. Na mungkin so zi tobali horö, hadia göi zi tobali olalöŵa, be'e danga kafira andre ba gamodu dödö. Haleluya. Na so wökhö, tola ötufa faoma tanga kafira. Haleluya. Da tafondrondrongo daroma linia. Imane, si manö göi mako me no aefa manga ira ba imane, "Amabula li sibohou mako andre ba ndrogu, gofu hameuga mibadu da'e ba mitörö-törö tödömi ndra'odo. Hameuga mi'a roti andrö sa, ba hameuga mibadu nösi mako andrö, ba mi'ombakha'ö wa'amate Zo'aya irugi so ia." Si fao famati, da tabadu ba döi Zo'aya Yesu Keriso. Haleluya. Haleluya, Yesus. Haleluya. Haleluya. Haleluya, Yesus. Haleluya. Haleluya, Yesus. Haleluya. Haleluya. Haleluya, Yesus. Haleluya. Haleluya, Yesus. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, Yesus, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, Yesus, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Tolong semuanya, tolong semuanya, kuatkan semuanya. Kuatkan semuanya, kuatkan semuanya. Tolong Tuhan. Tolong bagaimana menghadapi dunia kegoncangan ini, Tuhan. Tuhan berikan hikmat bagi kami semua. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Tolong dan Tuhan campur tangan bagi kami. Terima kasih. Segala puji, hormat, syukur, kemuliaan bagi nama Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Haleluya. Engkau peluk kami, Engkau menyelesaikan segala pergumulan kami. Dalam nama Yesus, kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Silakan duduk. Da ta'owuloi khöda persembahan. Da talau manunö dari buku Zinunö 127. Fa'omasi Yehowa lö famaedo. Fa'omasi Yehowa lö famaedo, ifatenge Yesu ba khöda. Adu ba ndronia, adu ba ndronia, abölö horögu. No itanö döigu ba zura. No itanö döigu. No itanö döigu No so döigu ba zura ni'amoni'ö, fa'auri. Fa'auri si lö aetu ibe'e khögu. No itanö döigu ba zura. Kor no itanö döigu. No itanö döigu, no so döigu, no so döigu ba zura ni'amoni'ö. Fa'auri si lö aetu ibe'e khögu. No itanö döigu ba zura. Sama Tuhan. Mungkin awena tanö sudah lama. Mungkin no rasa enak memasuki. Baik. Pengumuman ibadah hari Minggu pagi sekolah minggu baju siwa. Pelayan sekolah minggu, Joloi Pujian Ibu Ina Murni dan pelayanan firman Ibu Ina Vivi. Kemudian untuk kebaktian umum bözi matonga felezara. Matonga felezara, pelayan pujian Bapak Ama Murni, pelayan kolektor Ibu Ina Murni, kemudian Saudari Ida, singer Saudari Nusa, musik nanti kami sendiri. Baik, itu saja pengumuman. Tuhan menolong kita semua. Kita bangkit berdiri, kita selesaikan ibadah kita. Terima kasih Tuhan, Engkau sudah menolong kami semua dalam ibadah kami. Biarlah firman-Mu dimantapkan dalam hati kami. Beba boleh So'aya, tidak ada yang menolak salib, semuanya mau disalibkan. Kami rindu belajar. So'aya ena'ö tola ma'onoro fade, beba boleh. Beba tua-tua göi, ena'ö tola So'aya ofeta garis akhir, ofeta hawara dania mangawuli kedua kali, fa'aurima de sudah siap sedia dengan So'aya röfa zi no fawa khöma. Sampai Engkau datang, tetap setia senantiasa. Tuhan tolong yang sakit Ibu Ina Mary, beba boleh kekuatan kesehatan, Ibu Ina Nurul Jama juga sembuhkan, Ibu Ina Gayusu, beba boleh ampuni semua kekurangan kelemahan Tuhan. Saudari Moni Tuhan tolong juga, Ibu Ina Putri juga Tuhan tolong, yang lain-lain juga yang tidak disebut nama. Haleluya, Engkau tolong semua segala sakit penyakit. Kami usir dalam nama Yesus pergi. Darah Yesus berkuasa. Mohon belas kasih Tuhan, mohon pertolongan Tuhan. Jiwa-jiwa si no tebai, si no arara dödö Engkau kembalikan dalam penggembalaan yang sudah Tuhan, haleluya, tidak tergembala lagi, ampuni mereka. Ada zi lö, haleluya, halangan rasul si lö tola ibadah maka diampuni, Engkau kembalikan dalam penggembalaan semua. Hari-hari yang akan datang, setia kembali beribadah melayani kepada Tuhan. Terima kasih Tuhan. Bali-bali ndra'aga ba zi lö ratö, ya'ugö nawöma mangawuli ndra'aga ba nahiama dania dengan selamat, si fao fa'owua dödö, fa'omuso dödö si otanö ndra'ugö. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Sidang jemaat masih beda Zo'aya, da tatema wa'owua. Biarlah berkat dan damai sejahtera dalam persekutuan dengan Allah Bapa, Allah Sang Putra, dan Allah Roh Kudus menyertai kita. I'otarai ba zi tanö andre irugi zi lö aetu, Maranatha, mangawuli ia si matua kali. Dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Haleluya. Amin. Selamat sore, Tuhan memberkati kita semuanya.